batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí mor Rohingya ma boinain, baf báiyain ókkol, onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buliyóre. Yar baade goto hailla ekkán hóbor ziyán añí torjoma gorí dilam. Cinar Communist Party Teidang Gonsong ókkolor uggwá jomaat Bangladecor maze Dhaka zaiyóre asé, tará Dhakar maze, Dhaka hotelor maze tará Bangladecor uggwá powerful party Jomaat Islam hoó de ibar Gonsong ókkole, Teidang Gonsong ókkole dol óiye dehá goijjé tará. Te ítara zibá dol óiye, zibá mocuwara goijjé, mitin goijjé, íbar maze de asé tará ekkán jinis tuli dóijje de yián ki, Arkanor, Uttor Arkanor maze Rohingyar ekkán azadir ekkán PNA banai don. Rohingya ókkolore Uttor Arkanor maze ekkán azadir, Rohingyar ekkán azadir de asé PNA banai don. Dec alok goron no, ekkán PNA banai don. Ítarar mocuwara. Tóile yiánor maze onora ki buzor, zar zar buzá zendilla endilla endilla ekkána social mediar maze hotábattá hoó de ítara hoóic, take koum ekkána buzí fare man. Te ei uldha sidha hoilé de asé, sói gán neile ei hísafe. Te yiánor mutallek zendilla buzó, golot ók sói ók, hoói yó, take muúmikká ki ói aiyér hoó de zinis yián de asé koume buzí farban. Ende de gaibore Allah bade honikka no zane, alemul gaib Allah ekzon bade honikka nai. Allah bade honikka no zane. Tar bade yó Allah subhanahu wa taala insanore elóm diye de, elóm yiánor zoriya muúmikká de fissá kessú báfi ore loi fare. Yiáno zinis Allar rahmotor zoriya. Allaye elómor zoriya insanore zinis yián diye hísabe. Hono gaibore zane de, hono gaibore Allah bade honikka no zane. Te eçe hotá óilde yar age endilla mamela ói no aiyé. Bangladecottu hono tonzime de asé Rohingyare endilla gorí sáñt diye de nai. Endilla gorí sáñt diye de nai. Zibá ehón Jamaat Islam hoó de ibá uggwá Bangladecor uggwá powerful uggwá party. Zendilla BNP asé, zendilla de asé Awami League asé, endilla Jamaat Islam de asé, ibá uggwá dhoóñr powerful party. Toi híba izzotор maze Rohingyar masala yiánor maze hát diye, muúmikká de asé, héndilla diyat táke de óile Rohingyar lakkán kessú boni aibó. Zen yar age hoilam, uggwá koum ekkán decor maze mani azadi hásil goitté dhákor decor modot lage. Zendilla mesal dehá foredde óile mesal tor uore Bangladec azad óibar somot Indiaye modot goijjé. Jane male modot goijjé de, etolla Bangladec Pakistanottú alok gorí faijjé de, buijjó né? Te héndilla Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore dec alok no goillé yó, dec ziyán alok no goillé yó, Rohingyar de asé gulamittú azad gorí fella hámaká dhákor decor modot laibo hísabe. Te yar agedi Rohingyare endilla gorí honikka modot no gore, toba goijjé baade. Ehón zettór maze Jamaat Islam zettór maze Rohingyar fokko óiti aiyé, mamela yián hámaká muúmikká honokkán ói aibó de endilla dehá zar. Ekkán sual uçé de ki zano ni? Zibá Cinar de asé, Communist Partyr de asé, Teidang Gonsong ókkolor jomaat ibá Dhaka aiccé. Tóile ítara Jamaat Islamor hín loi dol óiyore de asé hotá yián tuli dóijje de. Arkanor zominor maze Rohingyare de asé ekkán azadir ekkán nemi PNA ekkán banai dibálla. Te yiánor fisé ekkán Cinar ekkán dhoóñr moksod asé. Cinar ekkán dhoóñr moksod asé, ar dhákottú Cinar fúañti Borma zalem militari asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé, híin Cinar e paáñror maze. Híin Cinar fúañti asé. Hotá buzón né? Jamaat Islam e mamela hondilla óiye? Rohingyar fokkóttu Jamaat Islam óiye diya. Buzó zadde. Jamaat Islam ibá mone goró ibá Rohingya. Ar dhákottú Cina, Cina fisé ó zalem militari ún asé uwá. Ziíne Rohingyare genocide goijjé tará asé. Tóile yar age ziíne Rohingyare de asé hók hári loi Rohingyare de asé genocide goijjé, decóttu hókottú maárum gorí de asé genocide gorí duñraiyé, ítara Cinar fúañti asé. Tóile ar dhákottú Cinaye tar mosola hásil goríbolla, militari loi hátot loi, Rohingyar uddá hátot loi, Jamaate Islam mone goró íba Rohingya, íba Rohingyar tonzim buli mone goró. Buijjó? Tóile Rohingyar uddú hátot loi, ar uddú military loi hátot loi re Cinaye de asé, ziín yar age no goré. Rohingyare de asé alek ekkán, azadir ekkán pini banai dibálla kucíc gorér. Tóile Cinar, tú Cinar mosola asé. Ene mosola iín bekkín muúntu aníyore báfi sailé ki ói fare né? Ki lot fada de ói fare né? Amerikattú Cinare duñra forer, Cinattú Amerikare duñra forer. Mosola endilla. Kaillá hoilam hotá yián. Cinattú Amerikare duñra forer, Amerikaye de Cinare duñraibálla íba cokkor loi de bout deri ór. Ín Rohingyar mosola yián óibar uddú age. Buijjó né? Amerikaye beci deri ór, Cinare de asé tobá gorí dibálla buli cokkor loiyé de, mouka no fadde. Bangladecóttu yar age, bout age elóti zaga magedde. Amerikaye Bangladece no de. Ya así de dur maze bála así, Amerikare zodi goilde zodi óile decóre de asé tobá borbad gorí félaibo. Ei hísabe koume buzí fariyóre razi no óiyo koum. Etolla Bangladecóttu zaga no fa Amerikaye. Tóile ehón halotor uore de asé Bangladecó mojbur óiye, diya foijje Amerikare zaga. Tóile Amerika zaga faile yián to honodinó no neele. Saiyó, ekkán mone raikkó, Amerika goli faille neelon beci muckil. Buijjó né? Tóile Bangladecóttu golai óiye forer. Amerika dehór. Military loi hátot loi Bangladecót de asé, army loi hátot loiyóre Dhaka maze fori roiyé ítara. Ehón ki gorér ítara? Teknafor enti, Koksbazar enti de asé, Amerikaye de asé hawai adda loibo, Amerikar adda loibo. Híyot aiyóre de asé, Bormare to hono maribo de, Borma de maijja, military hókumote giyói. Maribo de háre Cinare. Tóile e Dhakattu Rohingyar murubbi ókkol ítarar fúañti. Hotá yián yar age hoilam. Rohingyar zeduggún murubbi asé, bekkún tarar fúañti. Bekkún tarar fúañti, buijjó né? Jamaat Islamor fúañti asé de hín honín hoi faro né? Yar age icára gorí hoilam de, onora no buzó. Jamaat Islamor fúañti asé de, Bangladec Jamaat Islam fúañti asé de íba honín hoi faro né? Rohingyar hókor jamaat. Añí eddur hoiyum de, yíattú lamba no hoiyum, onora hoiyé de hotá gán gom gorí tahakik gorí sógoi, lot faiba. Añí yíattú clear no hoiyum. Jamaat Islam mone goró, íba Rohingyar hókor jamaat. Buijjó né? Íba aijja Cina loi miliyóre Rohingyar ekkán azadir de asé ekkán piyeni banaibálla kucíc gorér Dhakattu, buijjó né? Lekin Cinattú ekkán dhoóñr mosola asé. Ze Amerikaye Cinare tobá goríbolla beci deri óite Bangladecóttu adda loibálla sar. Aijja Bangladecór maze adda faiyé. Cinar boitta Cinattú hoó boiyé. Añí zodi Rohingyar mosola yiánore dóriyore zodi, hé, no tíaidde óile Amerikaye añáre tobá gorí dibo. Kiyólla? Amerikar maze ódde Rohingyar murubbi ókkol milai asé, saiyé. Ar Dhakattu Mog bagi. Mog bagire de asé, yar age Indiaye tuli dil. Indiaye tuli dil, onora zano. E Bangladecor hátot loi, deikké onora Mog bagi ókkolor hórkot dekór Bangladecor maze. Buijjó né? Bangladece, hé, auddo gorí no farer. Dekór dóro né, átiyar átiyar aiyóre de Bangladecor kúlat 10 kilomitar foijjonto goliyóre, hé, Mog bagi ókkole de asé, dhoóñr dhoóñr program ókkol gorédde, nasedde, gana gaidde, dekór dóro né. Azadi, ekkán azadi mulukor maze, uggwá azadi koume zindilla gorí, mane kúci, kúci mana, héen gorí tará flag urai di, Mog bagir, héen gorí gorí farer kiyólla. Yián añára onoráttu buzá foribó to. Iín bekkún gorí diyé de lain Indiaye, Bangladecor hókumotor átot loi beçi dai dibar. Hé, íbar loi iín dhoóñr dhoóñr ítara agreement ókkol loi Bangladec loi. Hotá buzón né? Iín beci lamba kaháni. Iín ódode Bangladece honodinó, Bangladecor maze 1000 gó raza uilleyó, iínoré bon gorí no faribó. Kiyólla Bangladec yíanoré Indiaye azad gorí diyé de tolla. Buzón né? Tóile Amerikaye tarar foti join óiye. Amerikar moksod Amerikattú Cinare duñra forer. Buzón né? Tóile Amerikaye Indiar loi edde Bangladecor army loiyóre miliyóre, Bangladecor maze zaga loi, ó Mog bagi ókkolore Arkanor zominor maze ítara Mogore powerful gorí di, Mogore powerful gorí di, buijjó né? Ítara Mogor híinor sahara loi, ítarare hátiyar di, ostro di, bekkún di, fúinno zone yar agor hóboror maze maron hare, héçe to hono Borma military nai, Cinare, Cinare maribo de. Cinar fice ódode Borma military asé, ehóno asé, buijjó né? Táibo yó. Cina mone goró ódode Borma military hókumot, buijjó né? Mesal yián sóbut dahá goródde óile, Lacu, Lacu, buijjó né? Championor maze Lacu cóor ziyán asé. Iín hátiyar dóijje de party ókkole kobza gorí félai. Kobza gorí ar ítarar kobza accíl, zeén Moge Arkanore kobza goijjé, endilla kobza gorí tarar hókumot soillé. Sinar e hoóror mazé Lacóttu átiyar dóijje dé, paáñti nottú dága óijje. Dáiyoré ódde militari kobza, ehón Lacór mazé militari kobza. Buijjó né? Hé Sina aññí amottu Arkanor mazé aiccí. Buijjó né? Arkanor Rohingya koumoré beci deri óite ítara zulum gorí aiyé dé Sina yó hoi farim. Ere yián mazé Sina yó át asé. Aijja hé Sina yí ódde Rohingyar tonzimoré átot loi. Aijja Rohingyar de asé, ekkán alek de asé, PNA banai dibolla, azadi ekkán PNA banai dibolla kucíc gorér hoilé, yián onora keén buzor? Yián onora ki buzor? Sinar mosola Sinattú, Sina yí Amerikar mazé adda loi faijje, tóile Arkanor mazé ehón, yiánor mazé Sina yí adda loibo. Yián azadi dibo de haré Rohingyar namor uore. PNA ziyán banai dibo, yián Rohingyar namor uore, lekin adda óibo de har hoi faro né? Sinar. Sinar adda óibo de. Tóile mamala amottu ki óiye? Kailla yó hoilam aññí. Ibá uggwá dhoóñr game kéla soler, Sina yar de Amerika yí. Ítarar fisé oinno oinno decó asé. Sina loi Amerika loi ekkán dhoóñr game kéla soler. Ibá fúçibo de hoçé, ódde Arkanor zominot zai, ódde Rohingyar matár uore. Hotá buijjó né? Ar dhákottu Sinar fisóttu ódde Borma militari asé. Ze militari asé, aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoi no maner. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi no manile yó, zeto mazé Sina asé, Sina zeto mazé Rohingyare ekkán alek gorí iya banai dibo hoór, Bangladecor Jamaat Islamor e tonzim ibá loi. Toi Jamaat Islam baza asé hísabe, Jamaat Islame de asé, endilla hóñc gorí ham no goríbo. Yar age Rohingyar murubbi ókkole goijjíl de endilla no goríbo. Hé, duniyar muúntu ítara ekkán saicúk goríbo. Rohingyar mamala yián de asé, age zaiyóre ín de asé onora inkar gorí no fariban Sinaye, héen gorí Jamaat Islame gorí zaibo. Kiyólla ín ítarattú endilla demak ola, endilla expert ókkolor siyasot ítara asé. Ín añára Rohingyattu nái de. Yar age Mogor loi agreement goijjíl de, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Daktor Yunus sáb tara, Mastor Nur Islam sáb tara deikkó de no né, video clip ere de sob ur raijja foijjonto. Aññí onorare tin motto naki dui motto torjoma gorí dilam. Mog loi ere de asé, Mog Rohingya hoi manil de. Mog loi ar Rohingya loi miliyóre militari ókkol mari félaiye, zibá saicúk goijjíl, yá Mog Rohingya hoi manil. Manil de hín háwar uore. Háwar uore no, saicúk goijjíl ítara yián. Saicúk yián ere asé. Aññí ehóno dehái faijjum onorare. Rohingyare Rohingya hoi manil de Moge. Mog loi ar Rohingya loi miliyóre de asé, militari ókkolore duñraibólla Arkanottu, ítara dunir partiye saicúk goijjíl de, Moge Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, habos yián aijjó asé. Video clip to asé, ere aññí dehái faijjum onorare, añár memory mazé ehóno asé. Aññí onorare yar age dui tin bar dóre torjoma gorí dilam yián, buijjó né? Tóile Moge keén goijjé? Ódde beimani goijjé. Toi ehón beimani gorí no faribó kiyólla, Bangladecor Jamaat Islam zibá party asé, ibá uggwá powerful party, ítarattú siyasotor expert ókkol asé. Mone goró ibá Rohingyar party. Rohingyar hókkor jamaat yián mone goró. Tóile ítara ham goríbo de ín hóñc gorí no goríbo. Sinattú yó ódde mojburi Rohingyare átot luwa forer. Mojburi ódde Sinattú honó kúci lage de no. Sinare, Sina, tare te basaibólla Amerikattú, hámaha Rohingyare átot luwa forer. Ar dhákottu Mogore tuli diyóre de asé, ódde Rohingyare átot luwa forer hattú, Amerikattú, saiyó. Amerikattú yó Rohingyare lager, Amerikar fúañti ódde Rohingyar murubbi ókkol asé, ehóno asé. Ín din gorer, ín bekkún ódde Rohingyar murubbi ókkol, din Rohingyar activist ókkol asé, ítara icára loi gorer de, Rohingyar motallek zin mosola ókkol loi, ín tara loi hal gore. Tóile tara gorer de ere asé, ekkán zinis beci hóraf Rohingyalla yián ki zano né? Mog bagire ze ítara Arkanor zobinor mazé de asé girós banai di, Mog bagir hátor mazé Rohingyare gulam banaiyóre dibólla sar. Yián Rohingyalla bóle beci dhoóñr golot, beci dhoóñr nuksan óibo age zai. Amerika iye gorer de yián ar Amerikar fúañti Rohingyar murubbi ókkole zine gorer, íne beci dhoóñr golot gorer yián. Mog bagir hátor mazé Rohingyare gulam banaiyóre tuli dibólla sar de yián beci dhoóñr golot. Buijjó né? Amerikattú yó ódde Rohingyar hátot luwa forer. Ar dhákottu Sinaye ziyán gorí zar. Jamaat Islamore hátot loi, Jamaat Islam yar age aññí hoiyí ibá Rohingyar party. Buijjó né? Eén mone goró, Rohingyar hókkor jamaat buli eén mone goró. Onorá ínoré lila gorí sailé, tahkik goillé lot faiba. Hotá buijjó né? Aññí dur kúli no hoóir. Tóile Sinaye zeto mazé mojbur óiye, Amerika zeto mazé tar matá uore foóñice goi, Sinattú ódde Amerikar giya, Rohingyar hátot luwa forer. Tóile Rohingyar murubbi zeto mazé lon no fare Sinaye, haré hátot loiye? Bangladecor Jamaat Islam zibá Rohingyar hókkor jamaator fúañti aijja foijjonto, buijjó né? Ó mor bái, ín kúli hoó de hotá no, tar baade añáttu lain loiyóre hoó forer na, kiyólla añára kome no buzé. No buzé, buzíbolla buli hoóidde hotá yián. Bakigín tuáñra áte mani tagi gorí soógoi, aññí hoóidde hotá yián. Cinaye mojbur, Cinaye Cinare basaibólla buli, Amerikattú basibólla buli, hé, óto ódde Rohingyare hátot luwa foré hísabe Rohingyattú murubbi loon no far. Rohingyar murubbi ókkole Cinar fúañti sán no de. Tará Cinar fúañti militari asé. Zalem militari ókkol. Tóile Cinaye loiyé háre? Bangladecor Jamate Islam, zibár fúañti Rohingyar hók jamat asé. Hotá buijjó né mor bái? Tóile Cinaye adda dibo de hoçé Arkanot, ódode Rohingyare hátot loi. Amerikaye adda dibo de hoçé Bangladecot, ódode Rohingyare hátot loi, Bangladecor hátot loi, Indiyar hátot loi. Mog bagi ziín eçé Arkanore kobza goijjé, ehón ítarare modot goríbo de. Tóile ítarar hátor maze Rohingyare gulam banai tuli dibo de yá. Buijjó né? Honnán betor óibo fán lage. Buzó né? Onora faisala onora goríba de, aññí no hoiyúm. Aññí yián betor óibo, uán betor óibo no hoiyúm. Kiyólla? Cinar fúañti ódode militari asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé hín. Ar edde hottú Amerikaye ziyán gorí zar, híyanor maze Mog bagi, Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banai tuli dibálla saádde, betor honnán óibo? Faisala onora gorí, onora hoiyó. Faisala onora gorí, onora hoiyó. Buijjó né? Lekin añár buzá mozin, Cinaye zenan gorí zar, Cinar faidalla óileyo, Cinar fúañti militari tákileyo, buijjó né? Ar Bangladecor Jamate Islam baza asé hísabe, Jamate Islame Rohingyare engori mela mari no dibo. Ítara ziyán ekkán agreement goríbo, híyan de asé wada hélaf gorí no fare de, beimani gorí no fare de, endilla ekkán wada hát óibo Cinar loi. Ziyán beimani gorí no faribo Cinaye. Cinaye Cinar mosola alla goilleyó, militari hókumote, militari hókumotor mosola alla goilleyó, mazottu zeto maze Jamate Islam asé, ítara Rohingyar mamalare, ítara beimani gorí no fare mane engori sokto gorí ítara gorí fare. Aññí híyan faida dekír. Aññí ar uddúr no hoiyúm, aññí híyan faida dekír. Buzón né? Baki arekkán hotá asé eçé. Cinar fúañti ódode militari asé. Tóile Cinaye Bangladecor Jamate Islamor fúañti loiyóre ziyán Rohingyar ekkán alek goríyore azadir ekkán pini banai dibo hoór, híyan Cinar adda óibo, Cinar adda mane ódode militari. Hotá buijjó né? Cinar adda mane ódode militari. Militari óileyo, yar age militari Rohingyare Rohingya hoi no mane, genocide goijjé. Hé, zeto maze Cina asé, ar edde hottú Bangladecor Jamate Islam asé. Hé, ítara zodi Rohingyare Rohingya hoi manot dóile militari no mani no faribo. Militari no mani no faribo, militari yar age yó hoiyé, Thailandor boithokor maze deikkó onora, zibá boithok óilo ibár maze aññí onora torjoma gorí dilam. 1,80,000 Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre niba hoiyé de yíanor maze Dhaktor Yunus ítaralloi hotá hoiyé, Bangladecor de asé, Dhaktor Yunusor zibá ki nam ibá, nam Abdul Mannan né ki nam? Ibálloi zibá hotá hoiyé ibár maze, buijjó né? Militariye Rohingyare Rohingya hoiyóre nibolla 1,80,000 militari razi óiye fisóttu. Buijjó né? Kiyólla ehón Arkanor zomine militari kobza nai hísabe, loi zai no fare de. Tóile muúmikká zaiyóre zeto maze Rohingyare de asé ekkán pini alek gorí dibo. Cinaye diya babe yíanor maze óito fare, Rohingyare Rohingya hoi nibo. Tóile Mog koum ziín asé yá, Mog koum zalem ókkol, buijjó né? Ítara zindigi bórolla holla tuli no faribo Arkanor zominor maze. Mog koum híbaye zindigi bórolla Arkanor zominor maze ya goijjé de héndilla hórkot ar gorí no faribo. Kiyólla Cina no, Cinar fisé ódode militari asé, buijjó né? Iín muúmikká añáttu héndilla óiya bifán lager, baral gaibore honikka no zane, halotor uore hoóidde. Lekin ibá zibá game soler, ibá beci dhoóñr game, buijjó né? Beci ekká dhoóñr tufan uçí aiyé dekí de aññí. Tufan ibá zodi boiyar cúçi gile goi, Arkanor zominor maze hon hoçé zagoi, Allahu alam, hoikká, hoçiyar háwa hoikká zagoi, Allahu alam, hoi no fari. Dua goró, hom se hom Rohingya, Rohingyar hókkan fawon bazi ókkol, buijjó né? Ibá beci dhoóñr game kela soledde. Muúmikká ói aibó de, beci dhoóñr game kela ói aibó, buijjó né? Allah bekkúnor hefazot goró, Rohingya, Rohingya hókkan faiyóre oinno oinno koumor dhíla Arkanor maze azadi zindigi goráibolla Allah añárar toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.